Etɔ wɔ. Beni wɔhii lɛ kɛ blɔfomɛi shi kɛtee ta, wɔsɔlemɔ ji akɛ amɛbaaba nɔ. Aloo kɛ amɛbaagbo po lɛ, amɛgbo yɛ hejɔlɛ mli. Nyɔɔŋ nyɔɔŋ, shwane shwane, wɔsɔle wɔtsɛ Nyɔŋmɔ kɛha amɛsɛɛ kuu shweshweeshwe. Wɔsɔlemɔ ji akɛ amɛku amɛsɛɛ amɛba. Amɛkɛ blɔfomɛi hu ta, ni wɔsɔlemɔ kɛ amɛ ba shia moŋ. Shi amɛle akɛ amɛmiiba ni amɛhu ta kɛha nyɔmɔ ni ahi amɛ. Amɛba shia kɛ amɛdɛŋ flo. Ni amɛyiŋtoo kpakpa fɛɛ afee yaka. Amɛhiɛ bɔ kɛbapue yɛ ŋshɔnaa ni ashwie la shi babaoo. Nɛkɛ nɔnyɛ ni ha ni amɛtswa amɛfai shi akɛ amɛkpɛlɛŋ ni ashi wɔ nɛkɛ dɔŋŋ. Wɔhiɛ afee shikpɔŋ ni anaanaa wɔnɔ. Kɛha Ataa Adjetey, Odartey kɛ Attipoe, amɛtswa amɛfai shi yɛ enɛ he jogbaŋŋ. Wɔfee dioo yɛ enɛ he. Wɔha ni nɛkɛ kpɔtɔmɔ ni ewo nu nɛɛ afite wɔmaŋ. Esa akɛ wɔshɔ wɔnii kɛ klantele okpɛlɛŋ, ni wɔnyɛ wɔmɛ kaashi wɔna heyeli. Esa akɛ wɔshɔ wɔnii ni mɛi yɛ ji nɛɛ hiɛ abɔ. Obaanyɛ wɔkpla wɔhe ni wɔkwɛ wɔnɔ yɛ asaji amli kɛjɛ nɛkɛ ojotswalɔi. Wɔyɛ mɛi kpakpai ni yeɔ anɔkwale, ni hiɛ ka shi, ni Kwame Nkrumah efee amɛ fɛɛ. Anɔkwafo jogbaŋŋ ji lɛ. Ni kɛ wɔfɛɛ wɔhiɛ nɛkɛ yiŋtoo nɛɛ, wɔnyɛ wɔhere wɔjaku maŋ ni wɔkwɛ nɔ ni eshwere jogbaŋŋ. Omanye ni wɔhe baajɔ wɔ hejɔlɛ ni haŋ ni wɔya nɔyeli shishi ko dɔŋŋ. Ni ehiii eha wɔ tamɔ be tsutsu ni wɔshikpɔŋ afee wɔnɔ kwraa kwraa. Mɛni basabasa feemɔ ba. Ni belɛ amɛmiifu. Ni shikpɔŋ nɔ amɛyafo. Mɛi famɔ po kɛjɛ amɛtsui amli tamɔ baalabii kɛ mlifu kɛ nifitemɔ babaoo. Lajɛ, nisha kɛ nifitemɔ srɔtoi yɛ nɛkɛ gbɔmɛi agbɛnɛ. Mɛni nyɛkpaa be? Akɛ mɛi ni anyɛ amɛnɔ etsɛ afee. Crazy, crazy. Emɔ Kwame Nkrumah kɛ mɛi ni nyɛɔ esɛɛ ewo Kpabu. Ejwɛŋmɔ ji akɛ amɛ ni amɛha ni basabasa feemɔ ba. Shi nyɔmɔ ni yɔɔ ŋwɛi ji wɔ odasefonyo akɛ wɔbɛ miishɛɛ yɛ wɔtsui amli. Hewalɛ, gbɔmɛi adɛŋ eyɔɔ. Ani akɛɛ yɛ afi nɛɛ mli akɛ ŋshɔnaa bii lɛ, tawulɔi kpeteŋkpele ji amɛ. Ani ale akɛ tsakemɔ kɔɔyɔɔ ni mli tswa yɛ Ga bɔ ni ejɛ. Ni yɛ enɛ mli lɛ, mɔ ko mɔ ko nyɛŋ enyɛ wɔnɔ dɔŋŋ. Hot cross buns, hot cross buns, one a penny, two a penny, hot cross buns. If you have no daughters, give them to your sons. Kɛji ole Dede Ashikinsha, bɛ gbɔ ji bo yɛ Ga. Enɛ akagba ona kwraa, mɛni obaale? Bodobodo jio, keeki jio, pie jio, kɛ mibɛ mli lɛ, ehiii nɔ ko feemɔ. Mi ni ja Ashikinsha kɛjɛ Gboka kɛyagbe Yanai. Ah, aloo atsɔmɔ kɛ, oye togbɛ hu dã. Fɛɛ jɔɔ biɛ. Ani akpliji hu, no hu, mi nɔ. Oye banku hu dã. Mi nɔ. Ona shwapo yɛ Makola, shi obote ko mli. Botemɔ mli. Ah! Bianɛ po, deka bɛ kɛ tsɔji ni je biɛ kɛya ŋshɔnaa ni ayayɔɔ Ashikinsha jila. No mli lɛ, ale mi yɛ biɛ jogbaŋŋ, shi mina shika fioo, ni mibɔi Ashikinsha nitsumɔ, ni mibana shika babaoo. Mɛni? Miji Makola manyɛ. Ni yei ni hɔɔ nii fɛɛ yɛ biɛ, mi ni mikwɛ amɛnɔyaa. Mɛni po ŋɔɔ nɛkɛ? Etamɔ Ataa Bede ŋma miba biɛ. Esa ni mayaŋa lɛ. Yei ni hɔɔ nii yɛ biɛ fɛɛ, miishɔ amɛhe kɛba biɛ. Kwame Nkrumah yɛ kpabu lolo. Afimɔ lɛ tamɔ ojotswalɔ. Misɔlemɔ ji akɛ amɛkafee lɛ basabasa. Ataa Gbede ma bua wɔnaa tamɔ gbii ekome aloo gbii enyɔ yɛ afi nɛɛ mli. Ni adabi, ebua wɔnaa gbii ekome aloo gbii enyɔ yɛ otsi lɛ mli. Ni ekɛ wɔ gba sane. Ni etsɔɔ wɔ bɔ ni wɔbaafee lɛ wɔha. Bianɛ ni wɔheyeli lɛ eshɛ eta. Esaaa akɛ wɔnijiaŋ jeɔ wui. Bianɛ ni eshwɛ fioo ni wɔbaafɔ oshiki lɛ. Kɛ Kwame ni lɛ, ni mihiɛ miiyɔɔ akɛ lɛ ni lɛ, amɛnyɛŋ ni amɛha ni ehi nakai kpabu lɛ mli. Eshwɛ fioo nɔ fɛɛ nɔ baatsake. Wɔ hu wɔmiitao ni wɔmaŋ eye ehe. Hewɔ wɔbua yei lɛ naa ni wɔkɛ amɛ gba sane kɛha bɔ ni wɔfee lɛ wɔha. Ona, wɔtsɔɔ amɛ bɔ ni Ga hei lɛ baatamɔ. Kwame kɛɛ, wɔ diɛŋtsɛ wɔbaanyɛ ni wɔkwɛ wɔnɔyaa. Wɔ diɛŋtsɛ wɔbaanyɛ ni wɔye wɔhe bianɛ. Hewɔ wɔkɛɔ wɔwekumɛi, wɔnanemɛi, kɛ wɔkutseiabii fɛɛ. Wɔkɛ wɔshikai, wɔ pounds, wɔ pence, ni tsiɔ Kwame kɛ party lɛ fɛɛ sɛɛ. Shwane ko tamɔ nɛkɛ nɔŋŋ, wɔkɛ Kwame miita shi yɛ shwapo lɛ naa. Ni be fɛɛ be kɛ ebaaba, ebaŋaa mi ni wɔgba sane. Ni ebiɔ mi wamɔ. Jeee yɛ shika gbɛfaŋ pɛ, shi ebiɔ mi nɔ ni wɔmiitao ni wɔmaŋ lɛ atsɔ. Ni ewoɔ mi ŋaa kɛha bɔ ni wɔkɛ wɔhe afɔ shi kɛha maŋ lɛ, ni wɔkpɛlɛ, ni wɔfee nɔ ni ja. Ekɛɛ wɔkpɔmɔ ekaaa shi akɔ. Shi efee faŋŋ yɛ mɔ fɛɛ mɔ hiɛ akɛ wɔbaana Afrika tsabaa yɛ wɔnaagbai amli. Enɛ ni wɔbaana yɛ Afrika ekomefeemɔ mli, kɛ wɔje shishi yɛ biɛ ni emɔ mɔ fɛɛ mɔ yɛ ji lɛ mli. Yɛ Africa ekomefeemɔ mli lɛ, wɔbaanyɛ ni wɔfee hewalɛ ni ja fe fɛɛ ni baajɔɔ jeŋ lɛ, jeŋ amli jɔɔmɔ. Enɛ ni mikɛhiɛ miwala shihilɛ daa kɛ daa. Mɛi ni ena adesa hejaramɔ kɛ tsuiyeli kɛha tsakemɔ, amɛye odase. Kwami heɔ eyeɔ akɛ, wɔ ni wɔbaanyɛ wɔfee. Mikɛ lɛ kpaa be. Wɔji agbonakwɛlɔi kɛ lamɔ kɛha maŋ. Jeee atade kɛ niyenii pɛ wɔkɛhaa, shi wɔhaa hiɛnɔkamɔ akɛ mɛi ni afɔ ni alɛ yɛ nɛkɛ gbɛ nɔ baanyɛ ni amɛbɔ mɔdɛŋ ni amɛye omanye yɛ nɛkɛ shihilɛ mli. Wɔji odasefoi akɛ mɔdɛŋbɔɔ yɛ suɔmɔ mli ni haa jɔɔmɔ. Wɔlɛ ŋshɔnaa biyei kɛ hii yɛ nɛkɛ gbɛ nɔ, koni amɛdɛŋ ashɛ amɛyiŋtoo kpakpa fɛɛ. Wɔhaa amɛ kotokai yɛ amɛnaji, atadei yɛ amɛkotosɛɛ, kɛ niyenii yɛ amɛmusu mli. Wɔshikanamɔ jɛɔ bɔ ni wɔtsu nii waa. Kɛ Ga baanyɛ ni eye lɛ diɛŋtsɛ ehiɛ, wɔbaanyɛ ni wɔfee nibii pii. Ni kɛ maŋ baanyɛ ni eye lɛ diɛŋtsɛ ehiɛ, wɔbaana ŋɔɔmɔ ni yɔɔ shihilɛ mli babaoo. Give them to your sons. One a penny, two a penny, hot cross buns. Choboi! Choboi! Niimɛi kɛ naamɛi, Ashiedu Keteke bii, bi ko bɛ tamɔ mɛnɛ ni esa ni anu wɔgbɛi, ni wɔtsi nɔ ni nyiɛ wɔnɔ kɛya sɛɛ. Wɔna gbɛ ni wɔkɛbaatsɔɔ wɔtsui kɛha maŋsɛɛnɔyeli. Maŋsɛɛnɔyeli sɛɛ afo. Fitemɔ ni mɛi ni hiɛ gbɛi wuji kɛba sɛɛ afo. Mɛnɛ wɔbaabua wɔhe naa ni wɔdamɔ shi kɛha wɔsɛɛ shihilɛ kpakpa. Wɔsɛɛ ni ji wɔ diɛŋtsɛ wɔnɔ. Kɛ awo mla, wɔbaana wɔ diɛŋtsɛ ŋaawolɔi kpaanyɔ. Kɛ ofɔ oshiki oha Kwame Nkrumah kɛ Atta Mills lɛ, wɔbaana maŋ ni eye he yɛ wɔshihilɛ mli. Kɛ otee he ni afɔɔ oshiki yɛ, taomɔ eyɛŋ kɛ etsuru ni oha ni ogɔnti atsɔɔ ohewalɛ. Ni wɔhe wɔtsɛmɛi kɛ wɔnyɛmɛi ashikpɔŋ. Ha ni otsui akɔ nɔ ni ja. Wɔmaŋ heyeli nyɛmɛi. Be ko bɛ tamɔ mɛnɛ ni wɔtsui miitswa kɛha wɔ diɛŋtsɛ wɔnɔyeli. Mɛi ni kɛɛ wɔbaanyɛ ni wɔmɛ, amɛmɛ yɛ hejɔlɛ mli. Kɛ wɔshi wɔmaŋ shihilɛ yɛ amɛdɛŋ, afii 100 baaho dani wɔbaanyɛ ni wɔye wɔhe. Wɔsumɔɔ ni wɔye wɔhe bianɛ. Wɔmiitao blɔfomɛi nɔyeli, wɔkɛɛ dabi. Wɔmiitao ni wɔye wɔ diɛŋtsɛ wɔhe. Ni Kwame Nkrumah baanyɛ ni ekɛha wɔ. Kɛ Osagyefo fee wɔmaŋ hiɛnyiɛlɔ, fɛɛ baafee shweshweeshwe kɛjɛ nɛkɛ nɔ nɛɛ nɛɛ. Mikɛɛ fɛɛ baafee shweshweeshwe kɛjɛ nɛkɛ nɔ nɛɛ nɛɛ. Ha ni ogɔnti awe. Ha ni otsui akɔmɔ ni ja. Wɔ diɛŋtsɛ wɔ showboy. Oŋɔɔmɔ ni yɔɔ anɔkwale ji wɔyiwalaheremɔ. Minyɛ oblayei kɛ oblahii yɛ nyɛmlifalɛ. Bianɛ nyɛbaanyɛ nyɛfɔ oshiki lɛ, nyɛha ni anu nyɛgbɛi. Nyɛkaha ni akanu nyɛgbɛi. Wiemɔ. Wiemɔ ni anu nyɛgbɛi. Hani ogɔnti lɛ awie. Miheɔ akɛ nyɛbaanyiɛ anɔkwale mli. Nyɛhaŋ ni ahe nyɛsusuma. Kɛ bo lɛ, tsakemɔ ni wɔmiitao, wɔbaana, ni wɔbaaye. Tsɔɔbɔi! Ghana, we now have freedom. Ghana, land of freedom. Toils of the brave and the sweat of their labors. Toils of the brave which have brought results. Mikɛ asraafoi, minanemɛi kɛ kunimyelɔi miita shi yɛ kunimyeli mli. Kunimyeli nɛ. Ni tsakemɔ wulu lɛ ba, mijwɛŋmɔ ji akɛ ebaafee faŋŋ tamɔ leebi hulu ni etso etsɛ. Shi kunim ni wɔye baanyɛ ni eje wɔdɛŋ. Kɛ mɛi fee amɛjwɛŋmɔ akɛ bɔ fɛɛ bɔ ni ji lɛ, abaashɔ yɛ wɔdɛŋ. Ni amɛkpaŋ wɔhiɛkpatamɔ kɛyashi be ni amɛnine baashɛ wɔnii. Nɔnyɛɛ yɛ hiɛ ko. Mɛi ni buɔ amɛgbɛnaa fe gbɔmɔ yawala. Mɛi ni kɛ amɛkanto maa maŋ lɛ kwɛ nɔ. Kɛ amɛkotokui ni mli tsii kɛ jwiɛtɛi kɛ amɛdɛŋ la. Nɔnyɛɛ ji mɛi ni yeee jalɛ sane. Ejaakɛ amɛ diɛŋtsɛ amɛmiitao ni amɛfee yiwalɔi amɛ diɛŋtsɛ. Ni buɔ akpaŋai ni hiɛ hei pɔtɛɛ ni mɛɔ koni amɛ hu amɛbe baashɛ. Shi amɛbe shɛɛɛ. Efɔŋ kɛ hiɛkɔɔ ni kpɔtɔɔ wɔmaŋ lɛ fiteɔ wɔ fɛɛ. Kaafee. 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 Kɛjɛ ŋmɛnɛ kɛya naanɔ, ta kpakpa miiya nɔ kɛ hiɛdɔɔ. Yɛ amɛhenyɛlɔi mɔdɛŋbɔɔ fɛɛ sɛɛ, shi hɛlɛmɔ gbɛ shwã tamɔ ŋala. Tawu lɛ, esa ni akula lɛ tamɔ afua ni ewo. Esa akɛ wɔkai akɛ nɔ fɛɛ nɔ ni yɔɔ he sɛɛnamɔ, dani onine baashɛ nɔ, ekaashi. Ni nɔ ni anyiɛ yiwalagbɛ nɔ ashɔ, efɔɔɔ sɛɛ ko. Yɛ wɔmlifa lɛ, kɛjɛ afabaŋ kɛtee afabaŋ, wɔhewalɛ yɛ wɔ ekomefeemɔ mli tamɔ yei kɛ hii ni huta ha wɔmaŋ Ghana. Kɛ Nigeria awo kome te shi lɛ, ehiɛ akalaaje. Kɛ onu ni wɔmiila yijiemɔ lala, kɛha mɛi ni na heyeli amɛha wɔ. Funmilayo Kuti Ransome latsa, yaafonu kɛ la ni hani nɛkɛ shikpɔŋ ni egbi nɛɛ bɔi yibii wo. Ehani ŋwɛi tse ni efee blue. Abeokuta yei kɛ amɛekomefeemɔ baala eyijiemɔ lala kɛya naanɔ. Kalakuta Republic hiɛ kpaaa tutuamɔ ni fiteee maŋ lɛ. Kaimɔ Winnie akɛ Madikizela, akɛ hiɛnyiɛlɔ jeee walɔ, akɛ be ni bo jeee ablɛbi fioo. Kaimɔ Bibi Titi Mohammed akɛ nyɔmɔyoo. Tanzania ala yɛ ehiɛ. Amɛla yɛ amɛmami hiɛ. Ejaakɛ Titi nɛɛ shiwalɛ ni hiɛ rere kɛtsɔ nɔ ntsere. Ni lɛ ni ejɛ enyɛmi yei amɛya taa. Kafe. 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 Kaahɔ̃ɔ osusuma kɛha nɔ ni ehiii shidaa. Namɛi ji wɔ? Kɛ wɔkɛ wɔhe huta, lakamɔ ni haa ni wɔna bɔ ni maŋ shihemɔ egbala wɔmli. Kɛ ohiɛ afɔ omaŋbii lɛ nɔ, kaaju kɛjɛ oshia ni okɛya he ni asumɔɔɔ bo yɛ. Kafe. Kafe. Esa ni wɔha ni wɔhe agbee shi yɛ kantoi ni egbɔjɔ nɛɛ. Kɛji asha mɛi ni kɛ wɔ fee ekome kɛ afɔleshaa latɛ nɔ, kɛha jalɛ, kɛha hewalɛ ni eja. Bɔɔ mɔdɛŋ. Bɔɔ mɔdɛŋ ni ofee nɔ ni ja. Maŋ hewalɛ yɛ faŋŋ fe hewalɛ fɛɛ. Yɛ he fɛɛ he ni ashwie mɛi diji ala, faa fɛɛ ni akɛ tsofa gbonyo ewo mli, yɛ Afrika ŋshɔnaa ni akɛ jatsu ema enɔ, kɛha mɛi fɛɛ ni awo kɛjɛ amɛmaŋ kɛtee shikpɔŋ ni ewooo yibii, kɛha mɔ fɛɛ mɔ ni anyɛ enɔ. Kafe. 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 This is the day 5 billion Ghanaians will go gay. Queen Elizabeth and Prince Philip will be here that special day. We'll drink and dance the whole day and put on kente fine. On that Thursday, 12 November 1959. May God bless this fine Thursday when all Ghana will go gay. Queen Elizabeth, we love you. Akwaaba wa.